leh, Relax your body, mom. December 30, 2023. Yaꞈ nyi maˇ liˇ kaꞈ maˇ te te leh, laꞈ kiˇ ceh teˇ maˬ awˬ pehˇ pawˍ dawˇ tehꞈ maˇ, ngaˬ yaˇ paˍ liˇ. A nyi nyi yawˇ maˇ kiˇ te leh, yaꞈ nyi kiˇ viˉ ceh. Look at their feet and then copy what they did. Just copy from them. paˍ maˇ tawˆ k'ai tuˬ teˇ maˬ. 11 hkawˇ. Yawˇ kaꞈ kiˇ gaˇ jaˇ miˬ lawˬ a. Chi haˉ ve teˇ g'aˇ leh chi haˉ paˍ maˇ cawˬ te leh yawˇ geh a meh nyi ngaˬ ma chehˇ haˉ te leh cawˬ. A teˇ hpaˍ ma maˇ la maˇ yaꞈ nyi. Mvuhˇ yeˬ la leh ceˬ k'oˆ teˇ shaˍ hkawˇ geh na ma shaˍ. The other side. No, cawˬ nu naˆ k'ai na ma law. Cawˬ nu naˆ k'ai na ma. Yawˇ suhˍ hpawˇ laˬ. หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม Two, three. One.